As Nuer News. Malɛ Nuɛri tëëdi, canɛ buri di kä canɛ thiaŋ di diɛw jɛ kɔn diaal guɔ̱n kɔn di kɔn thin kä kɔn kua. So walɛ cä ben kɛ message mi tɔt mi kam ji̱ social media. Kä dɔ̱ŋ ba message bä mi bä rɔɔdi lat kɛ jɛ kɛ riwdun cɛn yɛ blame kɛ kui̱ yɛn ɛ gua ki video ni kä luɔtdɛ la lat kä kɛ jɔ riwdun kui̱ yɛn ɛ. So bɛ lat walɛ. So ala ɛn ɛ Tut Yɛ Biɛl Dɛŋ, ɛn nyin Nuɔrä, ɛn cuɔ̱ŋä ala Nuɛr kä ŋuan. Thilɛ Riɛk Macar walɛ thilɛ Salva Kiir, nyiŋkiɛn ti kuan nuŋ kä my platform ki thilɛ ram mi kua support kä kɛ mi bä Nuɛri ti kɔ̱kiɛn. Encourage kɛ wiaa kä ŋak guɔ̱rɛ ŋak guɔ̱rɛ ŋak. Thilɛ jɛ kä ɛn mi lo̱kä ni yɛn Nuɛri ti näk rɔ kɛ kui̱ ja̱a̱ni ki kɛ kui̱ Riɛk Macar. Ni ko̱r South Sudan ɛ tuɔɔk ɛ walɛ riw Nuɛri tin li̱w tɔ̱ni. Näk ɛ yɛn Nuɛri kärɔ, näk yɛ rɔ kärɔ, yɛn Nuɛri cam yɛ rɔ kärɔ ala kuän. Ci duŋ ja̱a̱ni. Okay. Ɛ duŋ Riɛk Macar näk yɛ rudun kɛ jɛ walɛ. Nɛy ti support Riɛk Macar walɛ, nɛy ti ci support walɛ ŋu cia kam rarɔ. So ɛn cä kulɛ bin kɛ video ni kä ko ala Riɛk Macar ɛ kuäär kä South Sudan. Ala politics South Sudan kɛ no community dan kɛ goal. Okay. Mi tiɛ mi tuɔk rɛy Nuɛri banɛ jɛ lat ala Nuɛri. Riɛk Macar ci time mi kua mi banɛ ro̱dan näk kɛ kui̱dɛ. Bi time bä ni run gua̱a̱ canɛ kɔm ku ji̱k thi̱n ki gua̱a̱ canɛ ku ti kɛ gua̱a̱th dan nɔ mi banɛ ro̱dan ku lɛ go̱o̱r kuäär. That's when bi issue ni like this bikɛ ku la happen. But now a kɔn rɔ ci cam kɛ kui̱diɛn. Kä yɛn nɛy tin ci rɔ jek kɔ bi video ni kɔ bi yɛn kɛ wiaa download, bi yɛn kɛ wiaa naŋ kä YouTube ki liŋu. Ɛ ŋak ɛ verse ŋak ɛ ran ɛ ran kɔr Riɛk Macar ɛ ram mɛ ran ji̱ kua Salva Kiir ala ku yɛn nɛy lɛ kuɔth kärɔ. Guɔ̱rä an thilɛ ji̱ Riɛk Macar ti kuethä ki ji̱ Salva Kiir ti kuethä. Ɛ lo̱k ni gan Nuɛrä mi kueth, gan Nuɛrä mi dɔ̱diɛn kɛ jɔk ja̱ŋä ki kɛ jɔk Riɛk Macar kɛ nɛy ti ta̱a̱ riɛk kɛ kɛ. Mi ji̱ ram mi kueth, kueth ni raan duŋ mi dɔ̱diɛn, kueth yɛn la kamdun yɛn da̱rɔ ɛŋu naŋ ɛ thi̱n ɔ. Mi cä wä kamdun ɛmɔ ɛ yil yil kä. So thilɛ mi naŋ kä yɛ yɛn nɛy ti tɔ̱ti amäni yɛn nyiee marɛ di̱t bä kiɛ guɔ̱ɔ̱r kä tin tian ti ca kɔn kuɔth. Ɛ tëëkɛ cu diɛɛr mi kueth yɛ ci thuɔ̱k. Okay. Mi kɛ yɛn ji̱ kɔaar Riɛk Macar continue, mi kɛ yɛn ji̱ kɔaar Salva Kiir ala dunä nɔmɔ thilɛ mi go̱o̱r ɛ thi̱n. Thilɛ riɛk kɛ yɛ. Riɛk dee ni nɛy tin cam Nuɛri ti kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn issue nɛmɛ. Okay. Ɛn cuɔ̱ŋ ala Nuɛr, ɛn go̱o̱rɛ ni ɣöö Nuɛri bi ka nɛy ti gɔw kɛn diɛɛr yɛn kɛ future gaan Nuɛri. Jɛn mi cä rɔ sacrifice ɛ walɛ cäŋ ba kueth. Okay, gɔaa Bul Brown, ɛn cä luny jɔk mi nɛ thiec da̱a̱ thiec mi tɔt. Ɛn tɛmɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ Africa gua̱a̱ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, cam na rɔ̱diɛn kɛ dup ti ci rɔ lot. Ɛn tɛmɛ nɛy tɔ̱ ŋu ca gɔ̱r kui̱diɛn ɔ nɛy ti cam kɛ na kɛ dup ti jiääk ti ci rɔ̱diɛn lot ɔ kɛ ciaŋ Kuɔth. A wa mi cam mi duar thilɛ ji̱ duer nhiam Kuɔth. Okay, gɔaa. Kä mi ca gɔ̱r nɔnɔ kɛn i̱ pɛl pɛl kun i̱ duar rɔ cam bi kɛn cam niɛn kulɛ päl inɛy. I̱ yɔm mi ci duar a kulɛ ŋa̱c a ɣöö nɛnɛ i̱ cam yɛ ku rɔɔd woc. Kuɔr lɔ woc i̱ kööb iŋu tetdä kä ji̱n i̱ ca gɔ̱r mi cam duar thil i̱ duer nhiam Kuɔth. Kɛ ɣöö bi Kuoth gaak kä ji̱ cu kam a lɛɛr a kä nɛnɛ ŋa̱c a. Cam liɛl nyiman, cam liɛl nyiman, cam liɛl nyiman, a bɛ lac, a bɛ lac, a bɛ lac. Ɛ lac kɛ Nyandiŋ ji̱ diäär nyɛ wuɔr ban jal pa juɔr. Bul Brown, ka naath International Radio America mɔnɛ kam ŋuni ji̱ baŋga. Ɣɔw däk ni jɛ. A cäŋ mi la wat ɛ third world war mi tuɔɔk cɛ bi tuɔɔk go̱l ɛ bi gul jak tuɔɔk ji̱n ka Bul Brown ka. Nɔmɔ gaat Nuɛri ma yɛr ni wi̱cdiɛn ci lɛ ni ɣöö tëëkɛ change mi bi ben kä society Nuɛri yɛr ni jɛ. Israel no peace. Cɛ rɛk ni wan cɛn gɛp ni kuny cɛn wä go̱r kä cɛn kɛth cun cɛn wä go̱r. Bia culä bia luɔth. Cia lawä. Bia murä bia cɔŋ. Cia thidä. Kam la guɛkɛ. Ŋɛn ŋɛn duɔr mur cul. Ŋɛn duɔr mur cul. Ŋuan yɛn. Thaŋ kun bi kɛn cul bi kɛn luɔth cia lawä. Bi thaŋ kɛn bi kɛn murä bi kɛn cam. Cia thidä. Jɛn go̱r. Jɛn go̱r kɛ baŋ tam bɛ kä bia kama. Cien gi̱n piny cin a go̱r. Kä cien ki̱th cin a go̱r. Go̱r ni thok dun. Bring it. Nuŋ a jɛ ŋa. Yeah. Ɛn nɔ cä kulɛ wä kä Mɛrkɛ, cä kulɛ kuɛn, ciɛ nyin ti kuɛn tɔ raar guam mɔ. Wurɛ yɛ kuɛɛt mɛ dee kɛn a yɛ lɛlä. Di thal, di duel cuoth, di kuak lak, di bieni lak, ti diaal, di gat, di. Guɔr ma na thin ɛ thär yɛn yɛn ni yit ɛmɛ yit ni ri thin yɛn cuŋ ɛmɛ thin ku fɛn yɛ yit du kɔn ya dap gat kä ya kä lueth ya gɔaa alhamdulillah mɛ mɔ gɔaa bä. Kä min tanɛ nyier ti thin yɛn fɛn kä ka gat guic kä kɛ dap kä nɛ nyier thin yɛn cuŋ bi thin yɛn fɛn ŋu kuɔn na bi lay. Tɛ bä kulɛ lɛ liet bä daŋ nɛ wala bä kulɛ nɛŋ nɛ. Nyama däŋ ni yɛn. Cu däŋ nɛ. Raan wä mi cia tɛk gɛm guan wä bi ji̱ guic biarä kul ku yɛn arɔ. Wɛn rɔ kun i̱ rɔ jɛ cɔw tuɔk yɛn bä rɔ jɛ ciek ni yɛn. A keu ji̱ ji̱ ni yɛn puɔ̱ny ji̱ thi̱n kɔn ŋa bi lɔkɔ. Nyama. Ala plan bi lat ɛn ba lat ji̱ a ci däŋ ni yɛn. Ko cɛ ra cɛ ŋɛn tɛ. Ala wä kɛ cɛ kuɛn ji̱ ni ŋuan kɛn lɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ ca wut dɔ̱ŋ ci wut di dee man kuɛn ba wä kɛ tɔ ba kɛ nyɔk piɛth nyɔk. Ɛn tɛ a ci däŋ ni yɛ. Tɛ bi kɔl ani plan bi kɔl lueek ni jɛ bi cu li̱w. Bi cu la duɔth kɛ kuak ba cu la wä cieŋ ŋuɛn ŋuɛn. A ba la kuok kuok ni ji̱ la ji̱n cieŋ ŋuɛn rɛɛt. Dɔ̱ŋ ba cu la dhɔl ti tiani kɔn mi ti ram ci bɛy kɛ bä dɔ̱ŋ ba cu la kam ji̱. Bia cu la li. Tɛ ba la tɛ ba la. Cien tɛ dee ran di ta̱a̱ lɔ riɛ ram kɛ lu ni ɣöö dee.